Halai, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut makeup rutiniga takutilaannguassavara. Kingullermik qaammatit arfineq-marluk qaangiuterikatapput makeup rutiniga nutaajuneq takutikkakku. Maannakkut allannguuteqalaannguarpoq, allannguuteqalaannguarnikuuvoq, ullumikkullu taanna takutissavara. Qaammat ataasersuaq peqanngereerlunga kiisami uteqqiinnaqaanga. Una qaammat ataatsip illuinnaani pisoqangaatsiarnikuugami social media unitsikkallalaarnikuuakka, YouTube, Instagrami, Facebooki, tamakkua unitsikkallalaarnikuuakka. Una qaammat pisoqangaatsiarnikuummat kiisami soorlu qaangiuttuusigallartoq siumut aallariartuaarneq pileriarmat kiisami uteqqiinnaqaanga. Nalinginnaasumik ikkussisartillunga sapaatip akunneranut ataasiaq ikkussisarpunga. Taavalu aamma weekendini aamma ikkussorusuttuaannarpunga. Uanga isumanni taakkunani piffissani isiginnaartussat piffissaqarnerusartut. Taamaammat naak ullumikkut ataasinngornerugaluartoq imaallaat makeup rutiniga iluatsilluarlugu sapaatip akunnera aallartilluarlugu ikkussiffigilaassavassi isiginnaaгаssassinnik. Aallartiinnariarutta. Qallukka tanilaannguareerpakka, aasinaasiit immiunnikuunngilakka pisariaqarsorinnginnakku, kisianni una atorpara Shiseido Brow Ink Trio qalipaataata atia Ebony. Taava maannakkut kiinnannut ingerlaqqissinnaanngorpunga. Una primeritut atortalernikuuara, Cliniqueminngaanneersuuvoq Dramatically Different Moisturizing Lotion. Iluarersuarakku taanna primeritut atorlugu ingammik maannakkut amiga panernermik, panernaveersaatinik atorluarnissaa imaluunniit pilluarnissaa pisariaqartikkakku taanna primeritut atuinnartarpara. Maannakkunuuna amiga aappillernersanik peqalaannguartoq, taamaammat taitertinnanga amiga assigiiaartinnerulaarniarpara isikkorissalaannguarlugu. Makeupinik maannakkut katersisorsuunngilanga taamanikkutut, taamaammat maannakkut pigisakka atorluarniarlugit foundationit ilaatigut marluk akulerussuullugit imaluunniit akulerullugit atortarpakka. Taava ullumikkut ukua atussavakka Wet n Wild taavalu Make Up For Ever Foundation. Kiisamiuna nunguttoq. Ukua makeupit katersukkakka ilai nutaanngiliinnartaramik atorluarnagillu, taamaammat maannakkut makeupit pigisakka atorluarniarlugit imatut maannakkut katersisorsuunngilanga. Ullumikkut amiga imatut tanippallaarnianngilara imaluunniit oqimaatsunik tanippallaarnianngilara, taamaammat annikitsunnguaannarmik atussaanga. Aallaqqaammut børstimik akulerussuutilaariarlugit. Ukua foundationit marluk assiillaqqinnerpaanngillat, kisianni ulluni kingullerni assut taanna iluarivara annikitsunnguaannarmik assiisartut oqittunnguit. Børstimik siaruatereerpakka foundationit maannakkut sinnera svampimik tarnussuulluassavara foundationi. Maannakkut Huda Beautyminngaanneersoq Tantour atussavara. Unali Hudaminngaanneersoq atortalerakku bronzerit pulverit pressikkat atussaarnikuuakka. Aamma una uanga isumanni sukkanerugami suliaralugu. Taavalu ataneqqortunerulluni. So, tassa taamatut taava svampimik aasiit akulerussuutinnissavara. Annikitsunnguamik atorpara kisianni ingerlaannaavissuaq malunnarpoq kiinnama ilusaa ersarissisut ilaa. Concealerimut ingerlaannariaruma una aallaqqaammut Morpheminngaanneersoq atussavara. Qalipaataata normua C1,55. Taanna imatut atoqqaalaannguartarpara ukua concealerit tulliusut atugassakka assiillaqqinnerpaannginnamik. Taava una annikitsuararsuarmik atoqqaassavara taarnersaanut, isima ataani taarnersai tarrisilaannguarniaannarlugit. Suu, malunnartorujussuuvoq iluaqutaasoq. Qalipaatit uku assigiinngitsut marluk atussavakka. Taakkulu Maybellineminngaanneersuupput Instant Anti-Age Multi-Use Concealer. Qalipaataata atii Light aammalu Ivory. Ukortakkalu annikitsumik aappalunnersai ilanngutilaassavakka. Sorluma sinaatungaaniittut. Uiserorsaama naaffiata nalaa, tassa isima naaffiata nalaa annikitsunnguamik aqqusaartarpara. Aamma eye primeri atussaarnikuuara. Iluarilernikuuara eye primerilernanga pikinissara. Aamma uiserorsaanni katersuuttut qatsutivikkakkit iluarinerullugu paasilerakku. Aamma eye primeri pisariaqartikkunnaarnikuuara. Uiserorsaama nalaani taqqat suli takusinnaagaluarpagut kisianni taamaatsiinnassavakka. Foundationip inissisimanera aammalu concealerip inissisimanera maannakkut kusanartorujussuugaluarpoq matsiugani taavalu qillalaannguarluni peqqippalaarluni. Kisianni uanga pulverit pinngitsoorsinnaanngivippakka, kiakkortoorujussuuvunga taavalu T-zoniga orsupalinnikkaarujussuulluni maannakkut. Taamaammat ukua makeupit atukkakka tanerutikkusullugit pulverinik qallertuaannarpara. Ukua aasiit atussavakka RCMA-minngaanneersut No Color Powder. Oqarnittut makeupinik katersinerpaanngilanga, taamaammat singorsaat atortagannaara atulaassavara, maannakkut atortagannaaralernikuusara. Una Physicians Formulaminngaanneersuuvoq, Butter Plus qalipaataata atia Vintage Rose. Kiinara ilusilersulaareernikuugakku uuminnga cream contourimik, taamaammat pisariaqartinngilara maannakkut bronzerimik aamma qallernissaa uanga isumanni. Naammagaara ilusilersernera, taamaammat maannakkut singorsaanissaanga. Ulluinnarni isinut qalipaatit atortakkakka ukuunerupput ColourPopiminngaanneersoq suleqatigalugu Kathleen Lights So Jaded Eyeshadow Palette taavalu Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Eyeshadow qalipaataata atii imaluunniit eyeshadow palettep atia Tropical Days. Taava oqinnerulaartunnguamik tanilerama una atuinnassavara. Taava una aallaqqaasiutigissavara Royal Jewels. Oqqarlunna. Annikitsunnguamik isima imaluunniit uisorersakka isima amii qalipaatinnitilaaginnarniarpakka. Qalipaatit marluk maannakkut ukua tigusiffigilaassavakka. Geodude. Geodude taavalu Citrine. Taavalu uisorersama naaffiata nalaanuinnaq atorlugit imaluunniit tarnersuullugit. Børste siulleq atornikuusara tigoqqissavara, taavalu ukua qalipaatit pingasut atukkakka akulerussuulluarlugit. Una Sigmaminngaanneersoq E40 atussavara. Taavalu una qaqungajattoq qalipaat atorlugu. Qalipaatillu atukkama sinaatungarpiaanut akulerussuussutitut atoqqilaarlugu. Akulerussuulluarsimarpalaarneri angorusuinnarlugit taamaasiulaassaanga. Soorlumi akulerussuunneri naammappasippoq. Una qalipaat akulerussuussutitut atugara qaqungajattoq qalipaat atulaassavara. Taavalu isima aallartiffiata nalaani nuttarngussuullugu. Nalinginnaasumik uisoorsaama aallartiffiata nalai qillalaartunik tanittaraluarpakka, kisianni ulluni kingullerni assut iluarivara matsinik tassa qillalaanngitsunik atuinera. Taamaammat aamma ullumikkut taamaasilaassaanga takutikkusuinnarlugu. Qalipaat Pearl taamanna taagutilik isima aallartiffianut highlighteritut atussavara. Suli uunga assingusumik nassaarnikuunngilanga, tassa Anastasia Beverly Hills suleqatigalugu Amrezy highlighter. Tassunga assingupajaartumik uannut naleqquttumik nassaarnikuunnginnama taanna uterfigilaartuaannaavippara. Aamma tuniniagaajunnaarnikuusoq tusarnikuuara Anastasia Beverly Hillsip nittartagaanni una pisiarineqarsinnaajunnaarnikuuvoq. Una limited editioniinnaagami, tassa sivikitsuinnarmik tuniniagaagami, nunguppat tassa nungussaaq. Kiinara taavalu isikka naammassereerpakka, maannakkut mascaralertariaannanngorpunga, taavalu aamma qallukka satsilaarumaarpakka uuminnga Clear Brow Gel Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq. Taakkua pilaariarlugit uteqqilerpunga. Nalinginnaasumik ulluinnarni liiperneq ajorpunga. Makku liquid lipsticks taavalu lipstickit tamakkua atorneq ajorpakka. Taamaallaat lipglossit qalipaatillit imaluunniit qalipaateqanngitsut taavalu læbepomade. Taamaasillusilu una ulluinnarni atortagara imaluunniit ulluinnarni makeup rutiniga nutaajunerulaartoq takulaannguarparsi, qangalili takutikkusullugu. Ilami foundationit assillaqqisut atortuaannaavinnikuugakkit taavalu aappalunersakka tarrisilluarusuttarnikuullugit, kisianni maannakkut uanga isummanni oqimaagileqqaagakkit taakkua ulluinnarni taakku atussallugit. Taava maannakkut oqinnerulaartunnguamik taavalu amerissaatilik akoqarnerusunik atuerusunnera ersarittorujussuusimassaaq. Taavalu aamma isima ataaniittut taarnersakka suli ersilaannguarput, kisianni ajorinngilara, una pingaartinneruara friskiorpalaarnerulernera, taavalu naak aappalunersakka suli ersikkaluartut sulili amiga assigiiarpalaarnerulertoq peqqippalaarnerulerlunilu. Una video naanialissavara, uigalu dateriartuliivippugut, maannakkut ingerlanialissaanga. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!